Hi friends, happy Independent Day. Sungtini sini Tirupura State Kokborok subject ni joto PDF sini link down or release khai ke taung ni bising no friends norok video ni description no thangai nai norok download khainai di hai ke o jaga iko bini download link rajak o jaga o omo nai type khlai norok download khainai di hai ke norok o jaga WhatsApp number tongo WhatsApp number hai be hello ni type khlai ni chat khai ready ingan ang no PDF link share khai nai friends sini PDF prai 115 ta page tongo ingai sini kokborok ni pedagogy tongmani oboke ang no alada class ni madhyome tei koyekta ready nai ang tabuk jehetu English Bengali kokborok ni PDF rona hnai je video solder tonmani obon bisingtui norok mannai tabona di friends hingke o je PDF link ko kokborok ni bade koyekta English bai rojak tongo koyekta kokborok bai sine rongni about hingke friends norok o PDF file no nong ni friend rok no share khairi ba o video rok share khairedi ani channel rok no share khairedi tai ba sajak khangke norok like rok khaidi tebo gobang ke pirdi ani o channel no kokborok bai swnamjak sini education tai job news tai online bibinno process ni bagai o channel khulokjak angkai friends norok no hai hambai maro sini Independent Day ni ngai ba tini Sadinota Divos ni ngai nai ba tini Yogma sal ni ngai nai nongno belai khen pai phlaya hambai maro norok ani channel no pai phlaya oi nai tongmani bagai tai special thanks maro nongno haina hai angkai haikeno norok tebo godalai tongni ani channel bai norok ano sob somoy no support doi tongmani bagai advice doi tongmani bagai comment ni bisingtui norok nang belai khe khabai khugaina hambai maro friends angkai tei haina hai hambaya phairnang ko video no oron pairi sinai ingke norok video ni description no thangai norok download khainai di friends ingke singtini no tabuk no o ngono release khai laisinai hambai jotono no friends